Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Saqlaq Arjeq Yaer Byanguq laer kur-awr, jeqha meuq-eu lafkhoer Yaerdawq Khawqnymr laer kur gar jawrluf-eu ma. Iqnan ngar aqjox-aer Kalizaq geuflar-awr, Sanqpaq Yeqsur aqjox hageuf-eu garkawv janaeq mawf mir-a. Ngar yawzaq-anr ngae, sanqbof dzawr gar zawr gaqnya. Khoermirnae, jeqha meuq-eu lafkhoer, Kalizaq-euq sanqbof dzaw nymr-anr jawr-ir-awr nae sanqbof dzaw-ir-euq ma. Khoerngae ngaq-euq nuima lafkhoer noeq-eu Kalizaq-euq sanqbof dzaw nymr-anr yajawr-eu khawf, ngar aqdir Kalizaq geufmawf-eu nuima maqanr-a. Ngaq-euq nuima lafkhoer haeq laer ghovshaw taq-euq ma. Kalizaq teu-aq, pala gaqla pyur-euq zanr nga. Paershir-anr uqduq tanq-eu teu-aq, taq-eu tsawrhaq-euq zanr nga. Ngar-aq, aqkaq mirnae aqkaq-eu zanr tawq ma laer heulof-aer noeq-euq ma. Aerkhawf, Kalizaq-euq sanqbof dzaw nymr nar, hawqpar maqngeur nar, ghaqnaq naqduq khoergar yaf-awr khoergar dzaw-eu mirnae khawf, ngar yaerbof yaerdawq aqcawq navmaqtser par noeqtaq nya nga laer ngaq-anr jaceuq-awr ngaq-anr ghawqmya pov lafsawq bifnaeq laf-a siq. Ngar yawzaq-anr ngae noeq nya. Ngar huiqlar nar, ngaq-aq nyirpaq shavma boermawq dzoeqma geufmawf nya laer. Aqjeq mirnae aernar, heulof ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, pu-euq lafkhoer baoq jav-awr nae-euq aqcawq yawzeu baw-eu mirnae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr paraer nar, khoerngae yamq-anr aqcawq aqkaqzaq-anr ardzaeq-aer hawdoer-a. Aqcawq-euq tsawrjeuq taf-aer tiqdzeq dzaeq-eu tsawrjeuq laer sawr taq-awr nae-euq, danrtav zaq-anr hawdoer nga laer aer-eu-aq, danrtav zaq-anr nae doer dzaeq-eu danrtav tsawrjeuq laer sawr taq-awr, aqkaqzaq-anr par hawdoer dzaeq-a. Irshaq khawf shaqdzaeq nga jeq. Sanqbof dzaw-awr tsawrganr khawf cuiv dzaeq dzaeq nga jeq. Aqbur zaqguq deuq mawrdo bi anq ir-eu khawf myaq dzaeq nga jeq. Yapir dawr-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-eu tsawrjeuq myav maqtser myaq dzaeq nga jeq. Tser jeq yar jeq aqkaqzaq aqcawq taf-aer tiqdzaeq nga laer heulof-aer aer-eu mirnae, tiqdzerdzaq-anr nar, aqkaqzaq ma laer nuikhanr shir-awr nyirpaq shavma boermawq pirma geufmawf khawf, tiqdzerdzaq-anr nar, aqkaqzaq maqpyeuf mawf nya, maqgeuf mawf nya. Caevbyov-awr nae aqkaqzaq maqpyeuf ni, aqcawq nae maqbi hawdoer ni, sanqbof dzaw ganr-awr nae dzaw gur-awr nae, yawqgar yawqjawr nae yawsar sar-aer daef-ir ma laer khoerlof noeq nuinoeq anr-a. Khoerngae yamq lafkhoer nuinyir nyir-eu siqnya lar-awr nae-eu aer ma. Aqkaqzaq pyeufmawf-eu nuima khoer byov-ir duidui luf-a. Khoergar jawr-eu arsaq saq ngae khof, ngar 14, 15 khof khawf-eu paq, uqcif paw uqcif tawr paw, khoergar jawr-eu aqyuif aqtsu deuq aer-a, mrcif bifyaf byaq mae jer. Nar, uqduq tanqnymr-anr byaq laer aer-eu mae. Khoerngae yamq lafkhoer-aq, TV khawf maqya haw, naq-anr bifnyaf byaq gar maqya haw-eu mirnae, tiqkhof dovle ngae tiqpov nyiq pov nyiq pov smq pov ya haw nar, guiqlanq huiq-eu laqkhaq caer-eu, heu mir heulof-aer aerlar-euq mirnae, ngaq-anr haw-ir mawf mir-a. Zawr haw-ir mawf nya. Aerkhawf, uqduq tanqnymr-anr byaq jer laer aer mirnae, uqduq tanqnymr maqir mawf nya laer ngaq nuima lafkhoer khoer anr-a. Tiqdzerdzaq-anr nar, bifnyaf byaq gar haw mawf. Aerkhawf, uqduq tanqnymr maqir mawf. Uqduq tanqnymr maqir mawf khawf, bifnyaf byaq gar haw mawf. Arsaq saqlar ngae-aq, bifnyaf byaq gar haw haw jawr-eu garkawv khoerkawv haw-euq khoerngae mir haw-euq khoerkawv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq mirkhanq-anr maeq-ir-eu tiq ghaq-euq garkawv-aq, tsawrjeuq tsawrca khoerjeuq-aq, tsawrhaq-euq shaqjir dzaq-eu tsawrjeuq tsawrca nga. Tsawrhaq-anr taemi-awr nae-euq saef-awr nae dzaq-eu nar, aqyawf shaqshaq zanqzanq-aer daqdaq-aer khoerlof ghae-eu tsawrhaq jawrgar guiqlanq dawq maeq-ir-aq zawr hawmuiq-eu mae. Aerkhawf, tiqpav taef-aer bi hawkeuv nya laer ghaqnaq naq-awr nae saqlaq dawqmaeq yamaeq lar laer aer-aq, nar khoermirnae ngaq-anr tiqpawf-iq maqya ler-a. Aqjeq mirnae tov-aer janr nga lor. Maershuir shuir lawr hawr ngaq-euq teubeu laer noeq nya nga nuima lafkhoer. Teumirnae ngar tur-awr nae-euq lafnyir irdov laer ghae ma. Nar, khoerngae ngaq-euq cawq zaqguq deuq heumyav ghaq khawf, ngar irdov garmawr nae ngaq-anr cantae le-awr nae irdov laer ghae ma. Nar aerkhawf lar-or irkeuv ngae-aq, noeqlar nya nga. Maqsiq lawr heu saqlaq-eu ghaq armyan keuvni maeq-eu lan maqsiq nymr, yawnymr nymr maeq-awr ngar ghoflar ngae-aq, nyiq pav tiqpav khoer maqya hawnar-euq cawvcawv-aer beu laer noeq-awr nae-euq, gar lar-or-anr yawf-awr nae jawr ma. Ngaq-euq cawqdeuq jir gar yawf-awr jawr mae. Nar saqlaq khoerghaq lardav-awr nae maeqlar-eu, ngaq-euq nuima-anr zawr toeqciv lar nya. Aqyawf maeq-eu guiqlanq dawq lawqdzaf ni yawnymr nymr-aer ngaq-anr zawr taf-eu jeq aqyawf ngaeq-eu mae. Aqyawf maeq maeq-aer jawrluf ngae, tiqpov sar tiqpov narhaq-eu dawq tiqdawq, narhaq pov narhaq laf. Aqgeu dawq nga aernar, nawr nawq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrnya-eu cawq tiq ghaq jawr mawf mir-a laq? Ngaq-euq nuima lafkhoer caertanq tanqlar nya. Maqjawr mawf-aer jov ghae-eu jawr mawf mir-a. Aqyawf khoer dawq taef-aer ghawqmya pov narhaq pov narhaq laf khar narhaq ngae ngaq-euq nuima caertanq tanqlar. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae yamq lafkhoer zaqguq deuq beu tsawrdzaeq dzaeq nya mae lawr. Tiq ghaq tirghaq iqdeq iqcae myaq nya mae lawr. Nar khoermirnae, yawqha-euq baqmaf yawqha baw, yawqha baqmur yawqha baw-awr nae, tiq ghaq tirghaq tiqma tirmaf tiqmur tirmur heulof-aer iqdeq iqcae jav-eu mirnae, ngar jir ngaq-euq baqmaf baw-iq. Aqcawq ngaq-anr yaeqbawq-anr bi janrlar-eu, aqcawq-anr yaeqbawq-anr maqjanr-a laer noeq khawf, yaeqbawq janrlar laer khawf aerlar nya mae tiqpov-a nar. Nar cawq khoerdeuq tiqpov navnav zawr muiq-eu cawq pyeuf mae laer dur-aq, siqlar ngae-aq, nawq-anr puiq-awr nawq-anr muir-awr nae yawqpaw yawqjawr nae nawq-anr par caelar nya. Khoer yawduq maqbaw-eu mirnae, guv-eu, khanqlanr-eu, noeqshaq-eu, noeqtmq-eu jeq maqjav-eu ghawqshaq shaq-aer ghae-eu khoer, aqcawq maqbi mawr nga laer-aq, aqcawq maqbi siq nga laer-aq, aqcawq-anr maqaer naeq nga laer-aq, heugar nuima lafkhoer javluf nya khoer. Khoermirnae, saqlaq khoerghaq, nawr nawq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf maqghawq-ir ni cawqcawq naeqlaf-eu tiq ghaq jawr mawf mir-a laq laer ngaq-anr narhaq lar ngae, ngaq-euq nuima caertanq tanqlar-awr nae, ngaq nuima lafkhoer sharnoeq-eu, ngar heulof ghae-eu cawq jawr mawf mir-a laer aerkhof naeq aerkhof naeq-aer jawr nya ngaq nuima lafkhoer. Saqlaq khoerghaq ghawqmyanrni maqmaeq-a. Arsaq saqlar ngae aqyawf narhaq-euq, aqsurghaq yawqjawr navluf yawqgar navluf nawq naeq-aer jawr-eu maqghawq maqghae-ir ni cawq naeqlaf-eu cawq, heughaq cawq mawf nar, za mawf nar, aqlaf bafdir-awq laer aer ngae, ngar bafdir-euq ma. Ngar yawqghaq navluf bafdir paq laer noeq le. Nar ngaq-euq cawq ngar bafdir nga laer haw-awr nae-euq, uir haw uir haw-aer bafdir-eu mae yawqghaq navluf. Khoernar, saqlaq aer mae, oedov-awq laer. Saqlaq laqkhaq caer mae, ngar hawr ngaq-euq cawq ghawqmyani oedov gar hawmawr nae. Nar, irdov ngae, ngaq-anr maqaer nya paq-aer, miqdzaq lof-aer lmrboq ni ghae-eu uqdzanr lanr-anr nae, aqkuir paeqzar-anr keuvni irghae-awr nae, maqaer nya paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu nuisar of-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu nuima zifdan ni ghae-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu noeqtmq-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu jeq, yoe-anr lef gar dur nya. Ircuf yoe-anr lef-euq lof-aer, miqdzaq oe-eu lof-aer. Khoerngae tiqjawr ngaq-euq nuima lafkhoer noeqlar-eu, aqghoer, arnav nar muiq nya heu, arnav nar muiq nya. Ngar taef-aer maqngeur, aqkaqzaq biza mawf nya heu-aq laer, tiqpov taef-aer aqkaqzaq-anr gaq-eu nuigaq khoer shaev-anr lef gar dur nya. Ngar aqkaqzaq pyeuf-eu heu-aq, aqkaqzaq-anr Miqyaer-euq gaq-eu jeq heu, guiqlanq heu biza mawf nya laer, ngaq-euq nuima lafkhoer tiqpov taef-aer noeqlar-awr, nar, khoerngae mir ghoflar ngae, yawzanr khawf yawbya dur-a. Nyiqshawq turlar ngae, yarmof-eu yawnyoer khoer nyoer dzaeq gar dur, muiq-eu yawpuir khoer puir dzaeq gar dur, maqhaw muiq-a laer dur-eu tsawrhaq khawf hawmuiq gar dur, gaqnanr paq-aer maqghae-a laer dur-eu tsawrhaq-anr khawf, gaqnaeq paq-aer, ghawqshaq gaqnaeq paq-aer, maqaer nya paq-aer, ngaq-anr aqjeq pyeuflar-aq ler heu laer aer paq-aer, khoernan nae nar, iqnan keuvni Miqyaer aqjox ghae Miqyaer-a laer ngaq-anr yawduq baw-eu-aq, tiqjawr-iq maqjan-aer maqghae, maqngeur nar noeqzanq-eu, maqngeur nar narhaq-eu dawq maqjav-eu aqjeq la aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, zawr muiq-eu cawq pyeuf-awr, ngaq naeq-aer yawqjawr navluf jawr, ngaq naeq-aer yawqgar navluf jawr, tiqjawr-iq maqghawq-ir naeqlaf, tiqpov-iq garmanr kaq gar maqjawr naeqlaf laer, ngaq-euq nuima lafkhoer zifdan ni khoerngae nan-anr nae iqnan keuvni heu hmq yawduq baw mir-a. Nawr lawr nae, nawr nawq naeq-aer yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawr naeqlaf nya-eu cawq jawrmawf mir-a laq? Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawr aqyawf-anr hageuf nar, aqyawf nawq naeq-aer yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawr naeqlaf nya-eu cawq pyeuf mae. Nawr muiq-eu cawq Sanqpaq Yeqsur heughaq nawq naeq-aer yawqjawr navluf, yawqgar navluf bijawr mawf nar, ngaq naeq-aer guiqlanq shar caw-awq. Haeq ngar arlawr lawr-aer guiqlanq shar gar ngaq-euq maeqnan shar caw-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-euq cawq bipyeuf mawf mir-a. Ngar nawq-euq cawq pyeuf mawf mir-a. Ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer jawrle-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq iqbax sharpyaeq-awr, nawr ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Nawr ngaq naeq-aer jawrle-awr, yawqjawr navluf, yawqgar navluf, ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-awq. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir ni, tiqjawr-iq ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf ni, ngaq naeq-aer jawrle naeqlaf-awq. Ngaq-euq muiq-eu cawq pyeufle-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Aqda Miqyaer-or, heu ngar nawq-anr shar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq heu shar ma. Aqmeq. Nawr guiqlanq teulof-aer shar ghaq-eu nar, nawq naeq-aer yawqjawr navluf, yawqgar navluf jawrnaeq laf nya-eu cawq Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawrle dzeur-euq mae de. Iqnan nae taf nar, nawq naeq-aer yawqjawr navluf, yawqgar navluf cawq Yeqsur jawr ma laer maqngaer ni, nuima zifdan ni, nuima khaqduq ni, nuisar of laqkhaq caer-eu lafkhoer daef ghae-awq. Yawqjeq navluf-anr bae-eu ghaq, li-eu maqbaw-ir daef-eu Aqda, baoq huiq-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, Zaqyo Yeqsur tsaevlef-awr nae, Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Ngaq janma Aqda Miqyaer-anr, ngaq janma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq janma Yawshawr saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar janma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Yaqkhaq daq-eu ghaq pyeuf khawf, ngaq-euq ghaqduq shirdan nae iqbax pyaeqnaeq lar-eu mae. Yawqzanq lafkhoer uv-ir-eu khawf, nawr par ghofdaef lar-awq nae, yawqganq dzoeqluf-eu mae. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jan ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jan ma Yawshawr Saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Ngar nawq-anr jan ma. Nawr kamq shawr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar nawq-anr jan ma. Nawr kamq shawr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jan ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jan ma Yawshawr Saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jan ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jan ma Yawshawr Saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jan ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jan ma Yawshawr Saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jan ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jan ma Yawshawr Saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Ngaq jan ma Aqda Miqyaer-anr, ngaq jan ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaq jan ma Yawshawr Saflar-anr, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par ghofdaef lar-eu jan ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur Yawqha nar dawqcawq puq ma lawr, ngaq-euq tsawrmyanr Saqyaer laer kur ma. Arjeq arshar nar ma yeu. Ngar yaerdawq khawqnymr bae yayaq ngae nae jawrle mawf-a lawr. Ngar iqnan Miqyaer nae ngaq-anr lavsawq bifnaeq laf-euq gar nae ngar sarkir kamq lar ma. Ngar yaerdawq khawqnymr bae mr ngae nae ngar yajawr ler ma, yayaq ngae nae. Nar ngar Miqyaer nae ngaq-anr lavsawq bifnaeq-eu khoer ngar ya maf-awr lawr. Aqjeq nga aernar ngar ดนตรีมือ pav dzerdzaq nae ya ma. Nar ngar tov ya nar ngar Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf lafsawq khoer ngar ymq maf-awr lawr. Nar ngar ymq ngae tiqjawr hae, ardeuq bae nya ngar tiqjeq teu nar maqnoeq-awr lawr, ngar ardov deuq nae aqlaer parpar-aer muiq mirnae. Nar ngar ardov deuq irdov ngae tsaq-ar nya-a. Ngaq-anr hawrjeq-ar mya-awr lawr, noeqshaq-ar mya ngar taef-aer muiq mae laf laer. Haeq nar ngar tov noeq ngae tiqjawr, ngar ngar taef-aer muiq mae-awr lawr. Haeq nar ngar tov noeq-ar mya, aqjeq mirnae ngar taef-aer muiq-a, aqjeq mirnae ngar taef-aer janr-aer noeq-ar mya-awr lawr. Haeq nar ngar tov noeq-aer ngae tiqjawr haeq ngaq-anr nuima puiq muir nuima lar mya-awr lawr. Nar ngar nuima puiq muir nuima lar ngae tiqjawr haeq ngar tiqhaeq naq ma. Nar ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar ma, ngaq-anr bae cawba naeqlaf laer ngaq-anr puiq muir nuima khoer haerdzae naeqlaf laer shar maf-awr lawr. Nar ngar tov shar ngae tiqjawr haeq, Miqyaer ngaq-anr tiqpov arcuiv arcuiv-aer arlawr arlawr-aer maeqnaeq mae. Nar ngar Miqyaer nae ngaq guiqlanq-anr jaceuq ghawqmya haeq Miqyaer ngaq-anr bae parnaeq laf mirnae. Nar ngar Miqyaer nae ngaq-anr maeqnaeq laf gar nae dzawgeuf ma-awr lawr. Ngar aqjeq janr-awq, aqjeq shar-awq, yawqha taef-aer mr-awq aqnyir laer, ngar tsawrhaq ya mrnaeq maqngeur, ngar Miqyaer mrnaeq ma laer ya dzawgeuf ma-awr lawr. Nar ngar Jarlif tiqdeuv geuf maqnya. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvyaq 4, lafsawq-aq beugar mae, aerkhawf muiq-eu saflar-aq tiqghaq taef mae. Ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqdirmaf Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq khoer tiqghaq tirghaq maqdur ler-awr lawr. Aerkhawf aqdirmaf muiq-eu saflar laf tiqghaq taef mae. Nar, nawmaf tiqpov nav noeqlar paq ngaq-anr sar-aer, aqjeq mirnae ngar yamr-a, ngar taef-aer janr laer noeq-aer mae-awr lawr. Nar ngar nawmaf-anr naeq mawf nya, nawmaf Miqyaer mrnaeq ma laer noeq nae bimr mawf mir-awr lawr. Guiqlanq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan khawf yaerbof tiqdeuv gui-awr nae ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf mir-a. Iqnan-aq, sarkir kamq-eu garkawv tiqkawv lof-aer ja sawr mawf nya. Nymq-mr ngar ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq gui ma. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer aer-eu, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Yaerbof heudeuv lafkhoer boftaq-euq dawq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae, lmqbymr-anr smq nan byanni bi baftaq-awr nae, ghofdaef lar-awr nae, 40 nan jawr-euq nar, mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq saqsaq-eu dawq mae. Nawmaf dawq de. Dawq-awr nae Yawshawr Saflar hageuf, Yawshawr Saflar zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Baoq za-eu khoer aqjeq gharduq la aernar, Yeqlursaqlaeq meuq, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni sarkir yakamq ir taef-a laer aernaeq taq-euq mae. Aqdui Kalizaq pyeuflar-eu nar, sarkir yakamq-eu mae. Sarkir kamq heu aqjeq la laer aernar, Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer mae laer, Miqyaer ngaq-euq daefzir-anr aqjox-aer muiqnaeq laf la laer, aqcawq-anr janaeq-eu dzawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sarkir kamq heu gardanr tsoeq duidui-a, guiqlanq pyeuf duidui-a. Aqjox-aer guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeq-eu la aernar, tiq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-awr, nyiq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, sarkir kamq heu-aq, aqcawq-anr ghaq bif-awr, yawqhar yawqha khawf yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf sarkir kamq-eu heu aqjox muiq-awr aqjox gardanr tsoeq-eu nga laer siqnya-awr nae sarkir kamq-eu tsaq mae. Sarkir kamq heu smq pav bir nya. Ngaqshaq uqduq, ngaqshaq mawrdo, ngaqshaq dawqmiq. Aqjeq ghae-eu tov aer le aernar, ngaqshaq uqduq nar beu, arhu Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae, aqjox-aer daef aqjox jawrle laer yawbae pav nga. Nar nyiq pav tiqpav nga laer mae, ngaqshaq mawrdo. Aqjox ghae-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar le, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq le, aqjeq pyeuflar, aqjeq keuvle teurle-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Miqyaer-anr yatanqpuq-eu le. Ngaqshaq dawqmiq nar, Kalizaq geuflar-euq nar, aqjox-aer muiq-eu nya, aqjox gardanr tsoeq-eu nya, aqjox muiqlar parlar le laer, smq pav heu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya khoer aqjox la? Miqyaer-anr aqjox siqnya lar le? Hawr-eu Miqyaer-anr siqnya lar-euq nar, aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer guiqlanq pyeuf-eu nya laer dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf mae. Nar sarkir kamq heu nyiq jeq laer birpav nya-eu mae. Tiq nar beu, Miqyaer-anr aqjox-aer janlar le, Kalizaq aqjox geuflar le, Sanqpaq Yeqsur aqjox tanqpuq le laer. Teumirnae Kalizaq yawqghaq navluf sarkir-eu hmq jav-eu tsaq mae, jav mae. Aerkhawf povduq-awr nae yangaeq dzaw nga, sarkir yakamq dzaw nga. Ardanq bae-eu jeq-aq, tiqzir-euq lafkhoer tiqpov jav-eu nar jir mae. Aerkhawf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, nan-anr nae puq-awr mawr-eu tanqpuq-eu jeq, Miqyaer ngaq-anr aqjox cawba naeqlaf la, aqjox muiq naeqlaf la, aqjox ngaeqghae naeqlaf la laer, Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer baoq huiq-eu garkawv, Miqyaer-anr dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer nae bimaeq-eu jeq, aqcawq-anr janaeq-eu dzawrnaeq-eu sarkir kamq-eu aqgeu jeq law hawrkhawf, heu nyiq jeq luf laeqhmq-awr nae Kalizaq sarkir kamq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, sarkir kamq heu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-awr, guiqlanq aqjox pyeuflar, gardanr aqjox tsoeqlar aernar, ardanq bae jeq aqjeq-a laer, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui mr ngae aqyawf nuikhanr shir-awr nae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui sarkir kamq ngae de, aqdui-euq yawnya, aqdui-euq yawmuiq ja-eu maqngeur. Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer ngaq-anr aqjox muiq naeqlaf la? Miqyaer huiq-eu, baoq huiq-eu Miqyaer ngaq-anr aqjox cawba naeqlaf la? Aqjox-aer ngaeqghae naeqlaf la laer, Miqyaer-euq yawhuiq hawr-eu Miqyaer-euq yawmuiq ja-eu aryamq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Haeq teumirnae, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Ir-awq, sarkir kamq-ir-awq. Yawshawr saflar nawqmaf-euq khoertav oe-awr nae, nawmaf baoq za-eu lafkhoer nawmaf sarkir yakamq mae. Teumirnae, aqdui sarkir kamq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq khaerdawq narhaq geuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq khaerdawq narhaq geuf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq yadaef-eu la aernar, haeq heu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nar aqdui-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqmyan dovlar la aernar, aqdui Miqyaer-aq yawhuiq mae, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer sarkir kamq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Teumirnae, sarkir kamq-eu aqjox gardanr tsoeq la aernar, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr, naef saqdaq-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Haeq nymq-mr ngar, Panmaeq-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11-anr gui mawf mir-a. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11 aer-eu, aqyawfmaf yawrzaq-euq shiq hawr-eu yawqha sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq mae. Yaerbof heudeuq aer-eu, aqyawfmaf-anr iqbax taq-awr, aqyawfmaf-anr Kalizaq-anr daqler-eu ghaq-anr ghaqler mae jer. Aqjeq nae ghaqler la aernar, tiq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae, nyiq, sarkir kamq-eu dawq baqdanae, smr, nuima khaqduq ni ghae-awr shir khawf shir peuq-eu baqdanae. Haeq teumirnae, yaerbof heudeuq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu Aqjox-aer nga laer aernar, sarkir kamq-eu teu-aq, baoq anr nae naef sanqpaq-anr ghaqler-eu guirdeuv deuv keuka pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf sarkir kamq dawq jav-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, sarkir kamq-eu teu-aq, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqtae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 43-anr nae 45-eu lafkhoer, naef tiq mawr aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-anr nae dov-ir-awr nae, doe doe gha gha-aer can-ir-awr nae, par ghoflar-awr nae, khoerghaq-euq nuima aqyawf nae jawr haw-eu nymr khoer, tiqjeq-iq maqjav-aer tiq ghaq-iq maqjawr ni jurheuni jav nga laer hawmawr ngae tiqjawr, naef shif mawr sheuqlaf-ir-awr nae par jawrlar-euq mae. Khoerghaq-euq daefzir-aq, ardanq bae ngae navmaqtser arsaq saqlar ngae-aq, doerdzaeq-eu mae laer, Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 43 nae 45 lafkhoer aertaq-euq mae. Hae, aqdui Kalizaq pyeuflar-euq nar, aqdui-euq nuima, aqdui-euq daefzir yawf ngaef-aer maqya bijav. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqbyan ni yabi jawr-eu mae. Miqyaer-euq dawq nuima tiqbyan ni ya shardawv taq-euq mae, ya juiruiq taq-euq mae. Sarkir kamq-eu dawq tiqbyan ni ya jav-eu mae. Haeq khoerngae tiqjawr, naef Saqdaq ghoflar ngae, shif mawr sheuq-eu ghoflar-eu aer le laq. Aqyawf gharduq khawf jawrkhar maqpar za mae, maqpar bi ghoflar ma, naef Saqdaq-anr maqpar hageuf ma, naef Saqdaq-anr jawrduq maqpar bif ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef teu-aq, aqjeq-anr durlar laer, dawqpae jawqjawq-aer shanrluf-eu, kawfsaef dzaqlar-eu laer lofluf-eu arlaq jaqshir-anr jawr-a laer aertaq-euq mae. Lavtsoeq-awq, caevbyov taef-a laer aertaq-euq mae. Arlaq jaqshir-anr lavtsoeq-awq, caevbyov taef-a. Naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq, caevbyov taef-a. Aqjox lavtsoeq nya la aernar, Miqyaer-aq yawmuiq mae. Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer ngaq nae jawr mae. Miqyaer ngaq-anr cawba nya mae. Ngaq-anr cawba naeqlaf-euq mae laer aer ngae tiqjawr, haeq teu mae. Aqdui sarkir kamq-eu dawq naef-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Nawr naef-anr maqguv ni, naef-anr ghaqler mawf mir-a laq? Sarkir kamq dzawr nae sarkir kamq-awq. Miqyaer-euq dawq nawq-euq nuima tiqbyan ni bijav-awr, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq nuima-euq nuirmanq-anr binuir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawr-eu aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer cawba naeqlaf la laer, aqmyanluf aqyawf-anr jaceuq-eu, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu sarkir bijav-awq. Sarkir jav-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle nar, aqyawf-aq aqdui caevzaf duq, aqdui ghoeduq pyeuf mae. Maqngeur nar, naef Saqdaq lar-eu teu aqjeq ghae-eu lar-eu la laer aernar, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 aer-eu, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Nuisar of, laqkhaq caer, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, or-awr ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu jeq byan-awr, sarjax zif nuinanq nuiyu taq-eu yawqha-euq nuima ghaqler-eu jeq byan-awr nae bidaef nyani, Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Ghawqmya ghaq-euq daefzir lafkhoer, naef Saqdaq nae khoeq-awr saef-awr lavcawv-eu taq-euq ghawqmya jeq jav-eu mae. Jawrsar maqdov-eu teu khawf, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof, maqtsaq maqdzoer-eu teu khawf, naef Saqdaq-eu gar mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 8 aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-aq, naef Saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Maqtsaq maqdzoer-eu jeq lavcawv ngae tiqjawr tsaqler dzoerler-eu jeq, nuisar maqof-eu jeq lavcawv ngae tiqjawr nuisar of-eu jeq, laqkhaq maqcaer-eu jeq lavcawv ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq lavcawv le-eu laer aqyawf oe-eu haeq teu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur jan ngae, Sanqpaq Yeqsur kur ngae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqjeq aqjox-aer cawba naeqlaf la laer sarkir kamq ngae tiqjawr, naef-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Sarkir kamq-eu teu aqjox-aer muiqla laer, tif, Miqyaer-anr jaceuq-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui sarkir kamq gar yagaq ngae tiqjawr, maqjan-eu tsawrhaq janlar-awr, jan-eu tsawrhaq khawf ghaq anrlar-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaer-eu lof-aer, iqnan aqdui aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu deuq-anr khawf khaerluf mae. Sarkir kamq-awq. Yeqlursaqlaeq-anr, yawqha-euq jawrduq-anr, Yurdav mirkhanq-anr, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar, yawqha Aqkaqzaq-anr, Saqmaqliv aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr, mqdzer mirdzer keuvni, khar ir khar lar gar mqdzer mirdzer keuvni, aqjeq mirnae aqdui sarkir kamq ngae tiqjawr, Miqyaer-aq, bae-eu ghaq pyeuf-awr, bosav luf-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, bibuq-ir-eu ghaq mae. Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya mae laer maeqnaeq ngae, janaeq ngae, jan-eu tsawrhaq ghaq anrlar-awr, maqjan-eu tsawrhaq janlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf khawf aqdui noeqtmq-eu jeq jav-eu lof-aer noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Haeqnymr ngar 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15-anr nae 16-eu keuvni gui mawf mir-a. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15-anr nae 16 lafkhoer aertaq-euq, Nawmaf-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq, yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer, aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq. Nawmaf-euq zaqsiq nuisiq shawrjaev ni bijav-awq. Khoerlof-aer bijav nar, nawmaf Kali-anr ghoe-awr yawmuiq jeq mrluf-eu gar, nawmaf maqmuiq-eu yawdoer jeq mrluf-a laer ja bu ja doer-awr, dawqdoer ngaeq-eu tsawrhaq deuq yashaf dawr-ir taef-a. Teumirnae yaerbof heudeuq aertaq-euq-aq, laeqhmq taq-awr nae nawr noeqtmq jeq jav-eu teu aqcawq-anr janaeq-awq, dzawrnaeq-awq laer aertaq-euq. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, jan-eu tsawrhaq ghaqkhav lar-awr, maqjan-eu tsawrhaq janlar-eu taef-aer maqngeur-eu, ja doer-eu deuq khawfni-eu, aqyawfmaf khoer heu laer iqbax maqtaq nyani-euq pyeuf-ir taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Teumirnae Kalizaq sarkir kamq heu guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeq baoq anr-eu jeq pyeuf mae laer taqngaer de. Sarkir kamq heu aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer, tif, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Oeq nga laer mar-iq, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui puq haw mawr haw-euq jeq aqcawq-anr janaeq ngae, yawqhar yawqha teu pyeuflar-euq teu, noeqpoeq-eu, noeqmuiq-eu, yawqha-euq nuima lafkhoer jmq diqtaq-eu lof-aer dur-eu mae. Maqngeur nar, dzaqdzaq dawrdawr teu maqdzaq nar buf-ir-awr, puq haw mawr haw-eu garkawv maqja nar ngaershaw if-eu mae. Aerkhawf yajaq-euq naf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu taef-aer maqngeur, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, aqcawq-anr ghaq bif-eu taef-aer maqngeur, yawqhar yawqha hae, heu ngae, heujeq Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf-euq mae, ngaq-anr cawba naeqlaf-euq mae laer yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-euq gar maqja naeq-aer, maqja dov-aer taqghae. Nawr tiqghaq paq-anr lafsawq tiqjeqpaq bifnaeq-eu nar, guiqlanq huiqma laer bi aerkhof mawf mir-a laq? Miqyaer aqdui-anr aerkhof naeqlaf, jaceuq naeqlaf laer maqaer-eu khawf jaceuq paq-aer tsaq. Aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr noeqmawr nae aqyawf-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqdui Miqyaer-anr tanqpuq ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, aqdui aqyawf-anr arnavni gaq-eu, aqyawf aqdui-anr arnavni muiqnaeq laf-euq khoer maqya ngaer-a de. Panmaeq sanqbof deuvma 2 lafkhoer, Miqyaer Erpersu Kalizaq armur-anr daeqmawf-eu mae. Tiqjeq gharduq aqyawfmaf yawqjeq yawq yawmuiq mae de. Aerkhawf Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf gaqdanq bae-euq khoer-anr ngaer nga. Gaqdanq bae-euq garkawv sharnoeq-awr nae ghofkhof lar-awq laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui aqgeu gar aqjeq aqjox-aer ardanq bae le. Aqjox-aer ardanq bae ngae, nuima keuv-eu shaqdaef shaqnar-anr aqyawf-anr gaq-eu, aqyawf-anr dawqpae taq-eu, aqyawf aqdui-anr muiqnaeq laf-eu, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu, aqdui naeq-aer jawr nae zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq-aer ghae jeq, nargawr bi taqler-eu aqjox muiqnaeq laf la laer, gaqdanq bae-eu gar ghofkhof ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui sarkir kamq ngae. Teumirnae, maqmyanr kaq-anr sarkir kamq-eu heu-aq, aqdui aqyawf naeq-aer yawshuif shuif-aer tsoftsaf-eu, lavshuif-eu, lavzif-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqngaer ni, yawqhar yawqha aernoeq naeq-eu jeq, yawqhar yawqha maeqbawq bif-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Ghaqkhav-eu Kalizaq aqjeq mirnae ghaqkhav-awr, ghaq maqkhav-eu Kalizaq aqjeq mirnae ghaq maqkhav-eu la laer aernar, ghaqkhav-eu Kalizaq yawqhar yawqha yawduq baw-eu mirnae ghaqkhav nya-eu mae. Ghaq maqkhav-eu Kalizaq yawqhar yawqha yawduq maqbaw-eu mirnae ghaq maqkhav. Ghaqkhav-eu Kalizaq yawqhar yawqha yawduq baw-eu aqjox ghae gar aer la aernar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu tsawrhaq ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aqjeq laer aertaq laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Tsawrshuif tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae laer, yawqhar yawqha aernoeq-awr, yawqha maqya ngaer ni, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le, Miqyaer aqjox muiqnaeq laf la, Yeqsur Kali aqjox cawba naeqlaf la laer yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqhar yawqha lavzif-eu jeq, yawqhar yawqha lavmaq lavmar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, sarkir kamq-eu teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu taef-aer maqngeur, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu taef-aer maqngeur, aqcawq-anr ghaq bif-eu taef-aer maqngeur, yawqhar yawqha khawf muiq-eu, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mirnae, sarkir maqkamq paq-aer maqghae-a. Kalizaq yawqghaq navluf nanr nae sarkir kamq paq-aer ghae la? Miqyaer ngaq-anr aqjox muiqnaeq laf la? Miqyaer ngaq-anr aqjox cawba naeqlaf la? Ngar Kalizaq aqjox geuflar-eu le? Kalizaq geuflar-awr nae aqjox muiq-eu nya laer sarkir kamq-eu tsaq mae. Sarkir kamq heu aqjox-aer muiq-awr aqjox gardanr tsoeq la laer, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Oe, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq, sarkir kamq heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Panmaeq sanqbof deuvma 19 deuvzaq 10 arsaq saq-aer gar ngar arcuiv gui mawf mir-a. Panmaeq sanqbof deuvma 19 deuvzaq 10 aer-eu, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saflar mae. Sarkir kamq-eu laer aer-eu heu, Heqlaqsar dawq nar, aqcawq-eu dawq nar, par pyeuflar-eu, par mrpov-eu laer aer-eu aqyawf tiqdawq mae. Hae, ngaq nae gui dzeur-euq Panmaeq deuvma 19 deuvzaq 10 lafkhoer aertaq-euq, sarkir kamq-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saflar mae laer aertaq-euq mae. Sarkir kamq-eu heu-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr yawmuiq jeq parbi pyeuflar mawf mir-a laq? Nargawr taqler-eu jeq parmawr mawf mir-a laq? Hae, aqdui pyeuflar-eu jeq jadov ngae tiqjawr, ngaeqdov ngae tiqjawr, sarkir kamq ngae tiqjawr, ngaq-anr pyeuflar-euq lof-aer nawq-anr khawf pyeuflar nya mae de. Miqyaer ngaq-anr muiqnaeq laf-eu lof-aer nawq-anr khawf muiqnaeq laf mae. Heupov pyeuflar-euq lof-aer maeqhu paw khawf par pyeuflar taef-a. Heugar pyeuflar-euq lof-aer yawqgar yawq khawf pyeuflar nya mae. Heupov pyeuflar-euq lof-aer yawqpov navluf pyeuflar nya mae. Heujeq pyeuflar-euq lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar nya mae laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui sarkir kamq-eu heu-aq, baoq anr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu, Miqyaer-euq nuinoeq ngaeq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngaeq-eu, mqbae mir baebae ngae Miqyaer aqyawf-euq dawq nae bae-euq lof-aer, aqdui jan-eu lafkhoer ngaeqdov ghae ngae ya pyeuflar-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer ngaeq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawmuiq garkawv ja ngae tiqjawr, baoq anr-eu mae. Parya pyeuflar-awr, parya dovlar-eu mae, parya muiqlar-awr parya javlar-eu mae laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr Miqyaer muiqnaeq laf-eu jeq mawrle laq? Khoerlof-aer parmawr mawf mya laq? Sarkir kamq-awq. Nawr nargawr taqler-eu gar yamawr le laq? Sarkir kamq-awq. Nargawr taqler gar yamawr taef-a. Naef-anr ghaqler-euq gar yamawr le laq? Sarkir kamq-awq. Naef-anr par ghaqler taef-a. Maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler-euq gar mawrle laq? Sarkir kamq-awq. Maqmuiq-eu jeq-anr par ghaqler taef-a. Teumirnae, sarkir kamq-eu, Kalizaq sarkir kamq heu aqjox-aer muiq-eu nga laer aernar, ngaq jeq luf tiqpov par aer ngae, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Nyiq, naef sanqpaq-anr ghaqler-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Oe, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Arsaq saq-eu zawr muiq-eu tiqjeq aqjeq nga laer aernar, sarkir kamq-eu heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq gharduq maqngaeqdan-aer taqghae de, sarkir maqkamq-anr taqghae. Teumirnae aqdui Kalizaq yawqghaq navluf sarkir kamq-eu Kalizaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlarni daef, naef sanqpaq-anr ghaqler ghaqler daef, aqcawq-anr ghaq bif bif-aer daef, yawqhar yawqha khawf yawduq baw-awr yawdaef daef, hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Kalizaq pyeufkar-eu laer kurcawq mawf mir-a. Miqyaer-anr nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Guiqlanq huiqma.